ភាពចម្រើនពរដល់ញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាដែលកំពុងតែចូលរួមមើលក្នុងពេលនេះនៅក្នុងពេលល្ងាចនេះអាត្មាបន្តនិយាយអំពីរឿងមូលហេតុនៃជំនឿអំពីថ្ងៃមុនអាត្មាបាននិយាយម្ដងតាក់ទងអំពីហេតុដែលនាំឲ្យមនុស្សប្រើការជឿការជឿនោះវាមានការភ័យខ្លាចការតក់ស្លុតដែលវាមានកម្លាំងខ្លាំងពេកដល់ពេលសេចក្តីភ័យខ្លាចនឹងវាចូលមកខ្លាំងពេកទៅធ្វើឲ្យបុគ្គលដែលខ្វះនៅប្រាជ្ញាប្រើការជឿជាធំអញ្ចឹងប្រសិនបើមាននរណាម្នាក់បានលើកឡើងនូវទ្រឹស្ដីគេហៅថាលទ្ធិដែលវាអស្ចារ្យដែលវាមានហេតុមានផលល្មមឲ្យតាក់ទាញចិត្តបានណាដល់ពេលអញ្ចឹងពួកអ្នកភ័យខ្លាចទាំងឡាយប្រកាសជាតោងយកហើយបង្កើតបានជាលទ្ធិសាសនាមកនឹងជាហេតុមួយទៅនៅក្នុងសម័យព្រះក៏មានមកសម័យយើងហ្នឹងក៏ច្រើនដល់ពេលហេតុម្យ៉ាងទៀតដែលនាំឲ្យមនុស្សទាំងឡាយនឹងឯងប្រាការជឿជាធំមកពីសេចក្តីស្រឡាញ់សេចក្តីប្រាថ្នាអាត្មាមិននិយាយស្រឡាញ់និយាយប្រាថ្នាព្រោះស្រឡាញ់វាច្រឡំជាមួយណាសេចក្តីស្រឡាញ់បែបមនុស្សចេតនាស្ដីស្រឡាញ់ផ្សេងទៀតនិយាយពីរឿងការប្រាថ្នាខ្ញុំការប្រាថ្នាធំពេកសេចក្តីប្រាថ្នាដែលវាមានច្រើនពេកធ្វើឲ្យមនុស្សទាំងឡាយនឹងប្រាការជឿជាធំដូចគ្នាដោយអ្នកធ្វើបនខ្លះដែលអាត្មាបានឃើញមកពួកគាត់ទទួលស្ដាប់អំពីលោកអ្នកសំដែងនឹងលោកនិយាយអំពីរឿងអានិសង្សរបស់បននិយាយពីរឿងឋានសួគ៌និយាយពីរឿងការបានកំណើតជាស្ដេចចក្រពត្តិជាអីចឹងណាឬថានិយាយពីរឿងសម្បត្តិរូបរាងកាយគេថាធ្វើបននឹងរាងកាយស្អាតបាតស្រីចូលចិត្តណាញោមស្រីនោះគាត់ប្រាថ្នារូបនោះធ្វើបនទៅហើយនឹងមានស្ថានល្អមានរូបរាងល្អមានទ្រព្យសម្បត្តិហូរហៀរមានបរិវារអានោះវាជារឿងពិតមែនញោមវាអាចទៅរួចមែនវាចង់មែនប្រសិនណាបើបុគ្គលណាមាននៅចាកចេតនាច្រើនចាកចេតនានឹងវាជាតួបុណ្យផលរបស់វាត្រូវបានមកនឹងគឺសវណ្ណតាសរុបតាសសន្តានានឹងមកអ្នកមានរូបរាងស្អាតបាតសម្បល់ភ្លឺថ្លាសុខភាពល្អឯបលាំងរាងកម្លាំងពលៈឯរាងកាយមាំមួនប្រាជ្ញាស្មារតីនឹងវាអាចមានយ៉ាងអានោះវាជាផលរបស់បុណ្យដល់ពេលលោកសំដែងអំពីផលរបស់បុណ្យវាធ្វើឲ្យអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងតោងយកប្រាថ្នាយកនៅផលរបស់បនខ្លាំងពេកដល់ពេលសេចក្តីប្រាថ្នានឹងវាកើតឡើងទៅអានោះវាជាតួតណ្ហាទៅវិញវាលែងទៅជាបនទៅអាសេចក្តីប្រាថ្នាសេចក្តីប្រាថ្នាផលនៃបនវាមិនជាបនអានោះវាជាតួតណ្ហាទៅប្រាថ្នាកថាកម្មភពប្រាថ្នាវត្ថុកម្មសពថ្ងៃហ្នឹងអ្នកធ្វើបុណ្យគឺយ៉ាងដល់ពេលយ៉ាងគាត់ប្រាការជឿជាធំហើយសំខាន់ត្រង់ថាអ្នកណានិយាយអីទៅហើយហ្នឹងបង្ហាញឲ្យគាត់ឃើញថាវាត្រូវបានស្អីមកវិញអញ្ចឹងណាដល់ពេលចិត្តរបស់គាត់វាជាប់ទៅក្នុងផលរបស់អំពើដែលគាត់ធ្វើហ្នឹងគាត់យល់ថាបានដល់ពេលចិត្តអាឡ័យតែជាប់ក្នុងទៅវាលែងទៅជាបុណ្យអស់ទៅហើយចេះតែធ្វើទៅប្រារព្ធកម្មវិធីទៅវាចូលជាលទ្ធិសាសនាបាត់ទៅរឿងអានិសង្សរបស់បននឹងប្រសាមពុទ្ធក៏ប្រអងសំដែងដែរខ្ញុំប្រសាមពុទ្ធសំដែងដើម្បីប្រកាសអំពីដំណើរនៃកម្មផលថាកម្មដែលបុគ្គលបានធ្វើហើយផលរបស់វាត្រូវមានអ្នកណាធ្វើល្អផលរបស់វាត្រូវបានមកល្អអញ្ចឹងធ្វើអាក្រក់ត្រូវបានមកអាក្រក់អញ្ចឹងត្រង់ចង់ប្រកាសអំពីសច្ចៈដែលវាមានអញ្ចឹងសច្ចៈនៃធម្មជាតិថាបើចេតនាជាតួបននោះវាកើតឡើងហើយបន្ទាប់អំពីវារលត់ទៅវាបន្សល់នៅវិបាករបស់វាកម្មវដ្ដៈនាំមកនៅវិបាកវដ្ដៈព្រះអង្គចង់បង្ហាញអញ្ចឹងនឹងទី1ព្រះអង្គចង់បង្ហាញអំពីដំណើរនៃកម្មមួយទៀតត្រង់ចង់បង្ហាញអំពីទោសនៃអកុសលធម៌ថាអកុសលធម៌ទាំងឡាយវាមានមែនកុសលធម៌ទាំងឡាយវាមានមែនសំបីថារឿងល្អរឿងអាក្រក់នឹងត្រូវបានយើងសន្មតថានេះល្អថានេះអាក្រក់
ấm bơ ni trầm trầm ấm bơ ni mình trầm trầm anh nói về cá là cá sò nó mọt bầm luôn tại bờ này gì vì chụp bắp cam phó vậy bây giờ chụp bắp thò mà chết dương mình bàn chạy tê thả lo thả cõi tê vậy bây giờ niêm bằng rốt niêm bằng rốt tập năng bắt nằm bây giờ sát tầng lái này độ chặt chạm bạp hỏi sợ vai dông nó bốn nữa phụ bộ ma đôi dương trong chui không bên để bị tranh chạm phọc chứ dương dây bởi rương ti lơ cốt nó thay vì lo thay vào bây mấy thay dương dây bị tôn nó không phọc nó thay nó không phọc nó về miền xây miền ấy chứ vì cuối xo vì cuối cơm nhưng không bên đây cầm bông cho phọc nó vì ai thay vì nơi này nó không phọc nó vì xo cơm phọc nó mẹ vì đàm lại vì bàn thằng kết đã về lưu vị ban sẽ đạp vị kênh dậy nó vì về trà ná khơi nhau vì cua sọc phơm mến có miên chất trong tranh chạm phọc mà giang tới chất đại tranh chạm chất đại trong tranh chạm phọc nó cứ mông vì ban khơi tì tua lộ vì chỉ tì sát vì chỉ tì và sao nó phong hay có prom tranh chạm phọc từ và sam phút về để phong sẩm đai vì rương than xua sẩm đai vì rương phò bọ bon sẩm bắt đại chạm sẩm bắt mà nu bắt tê và đào nó nè thà nằm bay sát tầng lái đó ngay đại công phong tại chuột từ con đường bạp đó ngay hỏi đội chặt chạm bạp hỏi sờ bài dâu anh không sờ bài dâu à cầm nát đại lõ đó cô cả bàn nơi cầm nát lõ vì chỉ hạt mùi thôi ơi bộ cô đang ấy chôn chặt dâu đầm na to từ dâu chuồn to từ đội rừng đèn lập biển nhá về đẹp ong sầm đây mình vô sát vì tòa sát đang ban cầm nát chìm mà nu bạn ai vô bàn rứa cầm na chỉ tê và đa cầm na chỉ mía cầm na chỉ prùm chẳng và sân ba sạt năng thật nơi non cầm na thao tiếp nhung cầm na chỉ cay chỉ chma cái thà bay giúp hổm là rộ prai cầm na sạt và phết nấy propotra máu ót ban chỉ cay tê và ông mà ai chui bàn này tôi thà cọp bụi nhưng vì vì thật nơi non tê đầy ót miên chi chiến không sao chắc đại chi không sao chắc không mơ thai và panna có bị ót ban cả cầm nát sát đại đại ca không ngập bài dục hôm thom bát tê sanh ra bỏ bát sám bớt âm biên chi bị giỏi thì nó bị giăng bề khla phong sẩm đai bị rương tiền sẩm đai bị rương sơ sẩm đai bị rương bon sen sen và những cái địa vật thổ đọp nữa hai trong bậc ca âm pi phò bỏ bia thom bát tha bỏ bề vì miền pram tiền là tha xây là tha sang sạc kẹt tha tiền là tha nó phong dây bị rương tiền xây là cái than dây bê tông sờ sang sạc kẹt cái than nó dây bê tông than xô nó dây bê tông than xô dây bê tông tê vật đa vậy bên cam mà cái than dây bê tông to này cam hay dây bê tông đầm ná này cá chỉnh chạm cam vì miền pram chẳng nhung về khác cá đại phong sầm đai bê tông than xô sầm đai bê tông ấy nó còn là trong bậc cam pí phò nó bọc cam đại vì miền bất mền ta cả nam miền cam với trời miền phò chẳng bóng trong bạc cản chẳng mà giáng trong trong tiền dâu được chặt rồi bọc sạt tầng lai đại cổ bông chuột từ con đường thảo tiếp luôn á hỏi phò chạ nông tì nó sọp tì à có hai mà tao dùng tì lò nhang bàn pê kha bóng tập xa cả ban cầm nát chỉ mình nuôi chỉ rừng bập bay mà nia bị khâu tầng lai cả ban cầm nát chỉ tê và đá nó chỉ rừng bập bay chỉ rừng cầm ro biết chẳng thử với nhau dân sẽ đạp viện đứng tới hạ đôi chỉ bé cho tôi không phục mình đấy bọn tôi là sao bị đừng cầm nát mà nu từ sao cầm nát tê và đa từ vĩnh mình đi bị khâu tăng lái cả ba nơi cầm nát chỉ prum một lô chỉ prum chỉ mía luôn nè chỉ cầm nát bập bì mơ tới hạ đôi chỉ rôn sạt tăng lái ở từ từ không tin không tin hai bằng hai tô cả ba nơi cầm nát chỉ sạt đây là chan cái chma cô của bầy cả ba cầm nát chỉ prai cả ba cầm nát chỉ nở rụ cả ba cầm nát chỉ sạt sau đó cái nữa vì nị bản cái thằng vì nị bản chưa cầm nát thao tiệm nó bền chắc á bây giờ mình ban thằng kê vì nứt ai lõ vì cha na lõ những tham bệnh về hạ đôi chữ rồi sạt ai được chuộc bằng phúc sẽ cái đây nó Obama sẽ đạp Obama đội nhóm chưa mình đôi chiều chia đa đa được tam phơi khơi không mình mà nè đây vì chuộc được nó phọc vì chụp nó mình mệt chụp trong chén như nhau mà vì sợ bài nó phọc không bên đây vì lên phọc hoa vì mình cất bài cất tận đây trầm nó phọc một lại xong máu hơi dưng dồn hà non tì nó
vì miền sạt mình lò miền ta cầu miền đấy nó về chạm tam bay tam ấy tới vì thời không ai nâng cà rô hay bên đường tam phong vì thời khôi ấy khôi giống nó dừng vô chẳng con là không ấy nhỉ miền mình vô chẳng tệ vì chọp tới non rừng nông đó về vì chọp tới non rừng nông bà sân này dừng mình bằng hai pi tô than được non phong nó bị giang mà giang mà vì miền ta cầu vì miền phố vì miền ấy nâng nông nè vì cuối khớp bơm vì cuối là ao vì thời ao chiệp châu tam sắp bay tới khối riêng cài chẳng bay chẳng mình bây giờ mình bàn bàn bằng hai tôi đó về tới viêm bạn đằng nó viên đây là chọn nó phong nó vì thay phải sắp bay vì thế chuyện xa nhà vì bà lạc bảo vệ nhau nè tì số tì lừa cố cái này lừa tiền lừa ấy này lừa kề lừa phục lừa khnào ấy này cái lãi số còn nó không mấy nó vì cho chặt phong vì thay phong vì cái gì cái lãi số xa nhà vì bà lạc đây sầm cò khó vì được trụ để về xì đi mộ hay vì sầm cò là chán nhau nạp dơ sầm nạp dơ vì không phân nào thôi còn đây sầm nạp sạch đề chán vì vô là chẳng ảnh nó chỉ sang nhà vì bà là à là bỏ cua không phân vì tới chẳng ảnh sầm nạp vì đôi khi mình đã để chụp được nông phòng chẳng đó bây giờ dơ nạ trong chuối nhúng trang bằng hai bị tổ nơi nông phòng nữa thà vì cua không phân vì là bà nà dơ miền bà màn dương dây ô sang ở bê khá bà cháu vì tiết là dương chất ló nữa bà cháu thăm miền buộc miền ấy này nhật phóc sâu phóc ấy chứ thành dây thôi thà cho ngoài khẩm mấy nó khơi tốt nó không phóc năng bắt ta dừng dây bắn nó ở cổ đoán nhóm ca dây bắn nó ở cổ đoán đi này dừng cô ta bằng hai tay bao viên phòng ta tay na tập chế tì và xa bên nó dừng bằng hai này là một lơ cột nè mà ngủ chật này là một lơ tiết là một sĩ bài miền tật ấy là miền kệ đê miền thằng hà miền tù đột tù miền game ấy lê nhắn nhưng bị chọt khẩm mấy nhắn ở khẩm mấy nó sọp tì phóc sọp bạc tì đây nó phóng hai viên sờ ba chập, à thì khổ, bắt bom nó bao nhiêu men chọc trăm năng đấy nhung, sầm rạp nhôm chìm mình nuôi chả men còn là chọn ai khmer đang chen chạ, phò khoi mình ở đây lừa tia huynh, ngồi chờ hay đây lừa tia ta mà giang này, bom nong bật bao nhiêu những chọn bự dồn, chỉ mê riêng mỗi đào vía, hai những đang chả ba na tham mê riêng bậc hết nấy, chỉ mê riêng để trai prà cà cất, bộ cô đã dồn mê riêng đang bán về to sọc phê về lo đài. Vì nơi không tí sửa sân vì xì bài cháy vì mình khá áo xử lý bệnh khô các bạn bảo vệ lỗ vì đây dương dây bị gầm nâng dây bị mê riêng nó tự bị ai dột bàn nhung nhắc bạn thì dương không thơ rương tên bảo mán không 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 bằng hai vì tổ thả không ai bị lên phốc ở việc làng màu dương chạp về ngủ tật dương rôn viên tự lợp tia ở vì xì bài vì xử lý bệnh men chọp trăm phần nóng ở nà nhung chạp đang bình vô là vay đây dương trong vô là chỉ rương trong cầu chấm này vị chia na đại dương dương bị vô đó viết dương bị vô về để bị sĩ bài hỏi về để vì miền sọc phep lo sọc bò phơi thà hỏi sẽ cái đây nên miền Obama đôi khi nè ca đây bà Sam Porto miền sắt na sản phẩm sắt khác vì lưng ngon pe nhung chụp ngục ngô từ không có đường cam mà cồn Obama đôi phọc vậy hãy bỏ ông vô cho ba thằng đầm nà ấy nè ca và bật bài nè và sản ba và đây sản thị nơi miền và còn chỉ thẹn từ không cầm lá thau tế và ta thang cốt chuyển bá này dân phong sầm đai bị tổ sầm đai bị đường ngã bay thợ ba bạn ba là rộ dân bệnh mình bị khẩu tầng lai ơi nước sâu khắp phong sầm đai bị đường cả thà tề và tu tật sâu dây bị đường là rộ năng mong dây bị đường là rộ sót đó vi hạ đôi chia ca bên chợ vi hạ đôi chia ca cầm la chặt sạt khla ao vi sêu vi sạp được không được đúng nhà khla mơ trong năng mình vô lại thà bè và lại mình nu là nàng dây bị nắng mình bị bệnh thì tự bệnh lại mình bệnh tại bệnh lại mình thì nó ngôn khôn này phong sầm này tê vật tu tật sốn phong sầm này mền về đường ạ bài đường ấy bây thay chỉ đường mưa mình khơi sóng lắm chỉ đường đại sạp tầng lai cui sạp thoa nó mưa mình vô sao tại trong bậc ca tha vì chỉ đường bận pro vì chỉ đường mền vì cao trạng cảm sầm này bị bài cầm nát tàu dạ nó phong sầm này cái cô ở đây sầm này bị bài dục hùng cầm nát sạp đề chan từ từ vì mùi từ mùi đây bị đứng ở sâu được cài trong trong bằng hai những cái cam mà cô cam mà phốp này đây chỉ phốp cái đau xa ở sát tầng lai bộ khá đại miền trăm ao tập bã nữa siêu sra khai chỉ là a chấm phốp cầm nào tổn đó về những chập đam sờ vá ta không tin na từ chỉ tì sọc mình mày nập biến đấy nhúng á tì bẹp đấy chỉ tì cuôi khai chỉ tì cuôi là a ta cầm nào bẹp na từ nơi miền toàn hàng là lòi cầm nào bài nào tới chỉ cầm nào đại việt không có chuyện nào và sang phút sầm đai về đường sầm bạc chỉ mà
sấm đánh sấm bắt chia tê và đà bóng ta xa thà cầm nát chim nô cầm nát ban tới chia à vay để việc phật trả bài giúp húng tê và đà cái đòi mía prum ở đây chặt tóc thì cầm nát và xa mỗi tay phải mà đai phải chọc làm nắng lên bóng men phải chọc làm nắng này bóng còn là trong ai soi tầng lái nắng chân chạm phục đai bị thao tiền bài nắng mà nơi không tiền của sân đó về mà nơi không tiền của hỏi nhóm cả ban cầm nát chim mà nô cả ban cầm nát chỉ tê và đá cả ban cầm nát chỉ prum chỉ ấy nữa các đạo đệ sơn thị đạo mà ha của so là chật mà nô đại đệ sơn à sát đại đệ sơn thị đạo mà ha của so là chật hết đấy ạ miền mô là than là mồm nâng ai vô thọ bàn vậy nghe đại phải trong phật sanh phật sám đại phải ra sạch chạm bốn ạ tục cả sạch chạm chỉ vật chỉ tục sơ mô tài dạ sạch chạm hai để nói mấy ca tục toàn hạ bảy mẹ cả sạch chạm dây bị đệ phật tiên làm bảy đồng lột tục nâng nề rốt cứ vẫn đập tiền ca đồng lột tục con dây bị đựng buồn đại chỉ thọ mà tê sanh trong cầu phật sanh phật mà đại lực lấy đi con tự sám đại thọ nông tin nào cả đời tua phong sẩm đai từ đứng ấy cái đó nhung phải cởi cái cườn đằng này à đây sẽ chạm buồn phong phải cà là hốt chăng á ca sẩm đai pi rương cẩm na tê và đa cẩm na ấy môn môn đứng và sáng phút sẩm đai men mình men ọt đi tại ca sẩm đai nó bao và sáng phút vì không phí lục sẩm đai thôi sẩm ngày tê môi phong sẩm đai còn để trong phải ca âm pi vị bạ nó bao cam đai vì chỉ rương miền men cam mà vọt đạn bón bá bón bá cam và bật từ nó mong nó bị bạc cứ phò bảo vệ bị bạc của bọn đạn hai nó mũi tên cái này sẽ bọn đạn hai để nó mới thử bạc thử bọn cái này tu áo vị chia để nó mới bộ cô thử bạc thử bọn nó mới cạt bạc cạt bọn nó khá ta cái này sẽ bọn đạn miền cái này tự miền bạc miền bọn miền áo vị chia tự miền bạc miền bọn nó cái hà tha cam của bọn đạn về để bạc bọn bị cạt làng hết và để sân thị cả ban mộng nơi cầm nào đại về cả trên bị tua sang khá bạc bón cái hạt thá vị bạc cả bọn đại và sáng phút trong bạc ca hàm bị đầm nào này này chế bạc đầm nào này thòm chuyện đại về phật tử chẳng nhắc ban nhịp ông đại về đường tì và đà nhôm đại lưu bị môi kinh dây tham mình anh nô popi cả thà và sáng phút ban sầm đại là anh nô popi cả thà xây từ anh nô popi cả thà anh nô popi cả thà nó cứ cả thà đại tra tra sầm đại từ tam lập đầm đầu nhôm cứ trơn dây tam đập đòi từ bông đáy và sang phun dây về đường tiền dây về đường cà lẹp bong cà chay đùm lê cà ấy nó và sang phun đáy đường này và toàn bao mình cướp cướp này một cô miền cà chay đùm lê có mình cướp cướp này có bay tăng nơi nông sờ bong dây về đường sờ và toàn bị tăng nơi nông sờ hay nhung thì mỗi tiền là cả tháng làm đạp thì mỗi xây là cả tháng làm đạp thì phí xa kẹ cả tháng làm đạp thì bảy tí bấy và xa một phong này dây phí rương than xua nhưng mà xa kẹt cả than cứ cả than dây phí rương than xua dây phí rương cầm nào đại vía và xa chứ ạ cầm nào thảo tiệp nhầm dù lấy cả tha tí bấy nâng mê riêng dây thả tự thoa mà tê xa na mà ông tí bấy nâng cứ và xa một bằng hai phụ cầm nào đại vía thảo tiệp hai bằng hai phụ cầm nào đại hạ thả sang xa kẹt cứ phụ cầm nào mà nụ cầm nào phụ nẹ và xa cầm nào than xua cầm nào đây chẳng thân và tọa máu cam mà nang ở tin ở vẽ cả thà phong sẩm đai vì riêng tôi này cam thì tới không tin na cả đòi phục na cả đòi mình rồi phật chạ cam một quân thì rộp đai chỉ tì sờ lạnh mình chỉ tì sờ lạnh nó mới cá chặt sờ lạnh chặt sọp sầm lên tới không tin na cả đòi có mình phật chạ sờ lạnh sọp đấy tôi mà nó tôi chặt tới không tin na coi như này cam nang bị chế mình đai chế chọn chế hỏi thì tới không tin na có mình chọn cam nang bị chế rồi à rồi cô đai nó mới sát nang bị chế người đây không này nhóm phong sẩm đai thà phong sẩm đai vì đường tô này cam thì cam đôi chỉ ấy đôi chỉ đông sạch đôi chỉ cài kiềm chân đôi chỉ để dưới sọp đôi chỉ bọc chày kê đôi chỉ play chờ cam đôi chỉ một cặp bật phong dây vì đường cam được không mình nô cam được không tê vật đa cam được không pro mình lô cam tô được không pro mình lô tô được không cầm nát chỉ mình đôi dây được không bằng hai cõi cả tha trong cõi nê khả mẹ nê khả mê anh đi sang xã cả tha chia cả tha tì pram cứ bớt sam pon dây bưng ca chạy bù ca chạy chạy cảm bao nhiêu biển đất mơ tăng pram giáng đấy bớt sam pon hạ đôi chia bớt chào sát ở trên chạy tì thao tiếp là ở một can tì bù là mồm và tuột máu và ong đạn tì lơ nâng và thay em tiết rồi nhồi tới phật mỏng biết xe nhầm pi lô sầm này anh thoa sập ngay đây lô sầm này anh thoa sập ngay nó cứ bên chọt trăm than xô đằng mỏng
vậy từ bữa rưng nhôm mà thoái tiền bên đây từ bàn bên đây nè từ lao từ này lao từ nó bây giờ sạt tầng lại vì mình toàn ở anh vì nơi chùa từ con đường anh đi song đông tới con đường cả nãy thời bón men chỉ bón tiền vì từ chỉ bị thi cam thọ mà đà vì từ chỉ dân bính này vì châu từ chừng chấm nưa bạch tới chắc ban nhiệt ma trong giấy ta hai đại nô miền ca chứa nó mau bị dịch đây bạch na cho dân tầng lại ở bạch na ở anh ở ca bạch na thảm mến dân giấy ta sa bạch na mà nô đại miền ca sạc xa chân vô đăng chân sạp thọ mà tê sa na chân mình men thay vì toàn anh ở ca bạch na vì nơi tầm miền ca bạch na ban pe na đại ca bạch na nó bị thói nữa vì miền cầm lăng sói bơ côn một thẹn tới con ca chưa thì ra ca bị chà na thông chiến tại sầm rạp mà nô đại chuột tới con đường anh đi song chuột tới con đường ấy đại nẹt sầm đáy thôi cho năm ta sầm đáy nữa cho năm ta dây riệp rộm dần tới đâu pe cái đây bạch na bị thông bị ca chuột chuẩn bị bị lăng pe tới lúc đại ao tiền lúc đại ao trộm tới kia ai tham mình dây thạch tiền này có lôi cho lom bị thạch tiền chạp là bỏ ao chôn đất tây nước đó là vay để luôn trợ bạn bán à chế tân à bán nông việc bỏ rồi sọt vì mình chỉ trả kẻ chế tân à nhưng rồi à bỏ thổ để dưỡng áo cái hai tập thổ tiền nên à chặt chong áo cái nó cái hai tập trả kẻ chế tân à trả kẻ chế tân à nó đây hai tập tiền à vật thổ sầm đáp áo hai tập vật thổ tiền rư hai tập tây vật thổ bị xa nè bài tận nôm chấm này để dưỡng trợ áo cái vật thổ tiền rư tây giờ tiền tai men chom gì tiền này nên à chặt chong áo cái nó bán hai tập tiền bắt đầu bị quan miên cái đây bạch na thủng mà ngày nó khơi nhà nam đắng nó khơi nó pin đi nó khơi nó pin đâu với chọp tới non rừng ở vây để cọt thọt đạp màu nó cả thân có đại chạc cả bọt bọn phải chạy bốn có đại chạc cả bọt bọn ấy có đại chạc cả bọt đấy tề và đam bia prom tật hôn đặc biệt mà nô vì chọn bản nó tôi chỉ mà đăng nơi ná có che chọn bán là chặt nó bị khâu chẳng chặt tăng pika đạp thò mà tề sana năng hói nữa đạp ngày ná chặt chọn bán chả ăn tiền đồng đó bây giờ à cả cần bị khuôn ai đó ta khăng mà cả cần bị khuôn ai đó ta khăng đó bây giờ thưa bón cứ men chỉ bón vì tới chỉ bị thi sanh bát tử vì tới chỉ vô bài vô tật nó tự đạo lốt lốt chỉ tìm xá nằm bay đầu vô ở bay để quan trọng bạn sau hai tới nó play nó chơi đó nhung cái thân cái đói cái đói chơi đó anh ấy tham mau pi dịch đây và thanh vị trần đó pi dịch đây và thanh vị trần vì chỉ hai nó bị cuốn ra cá chưa bình đó tầm bền tên lùng dễ dễ tên lên cất lên bị trà na vì mê đến bọc bia na đây mình khâm khâm lên trà na còn đau chết tờ quay để còn chọn bàn tầm bây giờ lùng dễ dễ tưởng ra cá chưa mà đang ở xa thuộc thì tiết bàn tờ thì tiết bàn tờ về tờ tài nhân thì tiết bàn tờ đó về giống số bay tháp đặt nhà luôn thải chi bột ở xa sẽ nấc đo nơi bột thoa bột son chi ti phấn có việc miền khâu ấy pi cầu pi lập thị sa sơn đất tây yu tháp bột nó chỉ ăn tê chỉ nẹt sang đầy sọc ao sẽ đầy tục bọc luôn đọt ban đầy sa bột giờ sa ca đại tịnh tu châu từ đâu bảy thứ bảy đọt ao nhá bảy nẹt sang ao bột thoa con giống sâu kha đất tây kha tu có pi kha tất sinh công tháp ban đây một mình châu từ đầu lúc con dân bị xòm lục sau tật lục xây đại xã sơn tiền vô thà cái đây sọc bọc luôn cứ ban đi sàn lục chẳng vì không bị chế bạc cam phò bạc từ đại luôn ai từ thưa được luôn ai về này đại ca chật bạc na khang về tới chưa lục chưa bộ phốt bị thà chưa lục chưa bộ phốt bên đây thà mệt luôn mình ba trăm thưa ấy đây bộ phốt này ao luôn ai chạm dầu mỏ anh đang viên trang này nhung chẳng ban chỉ tha mua là hai đời nó một cô miền ca chứa nữa ca thì chỉ chấm nứa nó tham mau bị cái đây bật nán bị thùng cho dừng dây đặt nia dừng dây thái chỗ bộ dừng ô thọ nẹt dồn ở miền ở ca bật nán tham miền ở thế nhung sầm rập sạt mà nô này đây mình toàn ở cái lấy nơi tầm miền thạm nơi tầm miền ca bật nán còn tay tham mau bị cái đây bật nán bị thối vì mình cầm lăng tách hay ca vô đăng bị chấn ca vô thọ bị miến đó về giống bậc cô bậc hệ bộ bài dương nó mình men praka chưa thì praka bị cha đàn à hỏi độ bị sọt mờ đó về giống bị trời phơi bị mặt từng sầm rập này đây sầm ba giống anh đi song này bốn nữa tam ca sầm thoa tam ruộng bốn đó đó về bị can cầm lang play tới lên praka bị cha ná cần tập về đường chọn bàn lang play nhá cá thì cá chưa mỏng sạch ao ta kê này ao đạn đi đạn nấu tự bàn mà bình chứ về tây thì phơi nó nhau mà
chẳng được non pe đó ngặt ma con này dễ bệnh tật mình tôi mình pe mua hai đại nôm ao bồ câu ra cà chưa nó tha thì môi mò bị đầy phay khai cà na sẽ đầy phay khai vì cả làng khang tới bồ câu tay vài giờ ông được tì phần môi đại chỉ tì bạt khai bọc luôn nó về vài giờ ông tì phần môi đại chỉ tì bạt khai bọc luôn tới vì thưa ao ý khuôn ánh thì lại từ chi chấm này được bao bộ một nụ khôi của bảo prà giờ từ mùi tiết hai đời non bị bộ cô prà ca chưa giờ thống tham mộc bị cái đây bật thanh trả là về bật thanh trả về tới bị chụp bị cha na từ cần được bị chọn bàn nữa nè đầu xí của dân đây nhom nè đầu xí để che tranh bao kê mộc bị chọn bàn về nhom thì che tập bao bàn để dạy chọn bàn về à lại từ cần rương bàn nó cần rương bàn tới về lên cần lật lòn tục chặt kê na từ chuột khnề bật sai khnề mà đo mà cào xong sao bật đại tuần bật đại tới mùi kê từ nhưng bạn chỉ nhẹ đầu sĩ bao tầng lái cái chặt dọc hòn mà bị cháo đó nè đôi à cam bị thi sấy à là bay sấy bao kia là bay chân đại kỳ bao cào à cái đại lùi hồn châu khnề hỏi độ mà khai mà rồi vì cô ơi tranh bao mến nhung giờ đã lôi tâm tình tôi sao sao độ rọ khai mà ọt bạch thơ cái miền ca lộ đôi thế à mà chạm chứ mua cái khảo sấy thế đang tạo độ rọ tạc khai đó bê cái trời gặp bùa giáo kì gặp bùa giáo tự ngọt tử nè đây là ngống á chạy bảo kê nó không rương đúng à chạy bảo à là bày đúng để xa chọn bàn phê chọn bàn phê tức vì lên phía cực anh mình rô xì ý tế anh mình lộ mặt đồ anh mình trên chồng lặng mình chồng này đam tuôn và thèm tiền đại tam đoan tới độ do ta lôi là hồn hết lôi ban hoa biển ná vì là ngôn đoan nắng lấy ban cha na tới của cha anh bao cái bạch tử cái đây bạch na thông phế vì thời ca chưa prà ca chưa lên prà prà nhà bọc luôn này nè thử bón con dạng này về na đài prà ca chưa ở về na đài sẽ đây bạch na bị thống tới tập prà ca chưa tại tháp bờ đây bạch na đang thu thôi miền cẩm lang sói bộ cô nâng bà con chỉ praka cha na thôi mình vậy nghe mình praka chưa chỉ thông thì bạn tập về cái đây bà thân thông pe bà con chỉ praka chưa anh đang chỉ mua hạt mua để nồi mình nấu chưa này nước nóng pe nó ngặt mà dây tập năng thế nhưng mình này dây chán này có trong mà thay một vị ngày buồn tầm tịnh vì đường hai để nồi mình miền cà chưa rô ban cha na khơi trong chấm đoạn nâng tha vi miền chẳng mền tam sọc tam phôm sọc thằng ngày nâng nơi phôm mà thamác vậy cô cả đấy à cha cô dây từ đường tê và đa mía prom lô cô dây đường tê và đa mía prom dây pin đi dây pin nô anh đi song tao là hôn dây mà ngày con lư tao anh đi song nó vi miền mền sẵn ba chết tao nay chỉ tụ bon vi cát mền bon vi cát anh đi song vi miền mền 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 ọt thì bạn ta đập về sát nó bị chụp tới con đường anh đi song chim muộn nó bắt na tới bắt đấy nè con đường cana hỏi tới bắt na thưa ấy có bắt na sẽ có đam bay sẽ có đam bay chơi nhạc bị đam bay mà lồn đam bay luôn đập về đam bay luôn vì chỉ tua toàn hạ bắt từ vì lấy từ chỉ bồn từ dân a ca thôi tem bờ mán vì từ chỉ bị thi thôi mà là bị thi cầm nhận từ việc miền khâu ấy bị lập thị sát na hàng cái nữa biết đôi chân nghĩa ran pao nhom pro srai krup khnia panang chah thma nijei tech te ngai nang pu meik phleang phong trok thma vi meik phleang dach phleang tam baok phleang mhen ne khoeng tha chong bato pi ngai mun tech ko njei tech te man mien ai chrae te nhom prasan ba nhom neak chou ruom me patthana sak suor ru viphi ai chai rumlei ni knong pe nang ko ban da thma vai da thma chong njei ko njei panang cham pe kroy tiet và sẵn bàn nhôm miễn ấy xạ số mày xạ số bàn nhôm ông pì đường để mà dây mình mày đang tranh po là miền đây là nơi sọc thay nó mà nẹt nó vì đa tua chỉ đã tra đằng nào thì đấy po đi sẵn kỳ điện bàn bài sập cùng pì nói nẹt đây cái prong đang tra đằng to tới nè bẹt ra đằng ong thì buồn, nó ong thì pram,
về giống cái bà vị thị bọc rùm tật rùm đọc rùa xong nàng đây vì mình nơi khám mày nơi thầy nó nè để cho từ đâu kế tao cầm nọt chạp bị bay bọn bạc bay bọn bát xam sắp phim ơn xam sắp bay mượn chỉ ca cầm nọt mà nó một ngày nè cho từ đâu kế nó phải chỉ đọc tới đọc rằm nè ế còn bà bỏ kia đấy nè chạy đâu nó khớ tôi đoàn ta sạp rồi liếp tôi với nhóm mình tích với xo lối khóa thế thái rương dẫn cô cả đấy mày dẫn cô nạt đây hồi ngày ngày mình nó nhôm nạ nhôm gọt họp vì rương nơi mình tìm miền chơi nữa tìm miền chơi thế này mà đang thả rương nó bị du hỏi rưu tâm thamay thamay thì thay na kê nó bố đi sát nam mô tí đấy cái làng từng khui lô thamô thơ bị thi cam kê cô lúc từ sắp tới bị cầm lúc phong dây ta phong quỷ bọt chừng cái vân vân tới bị cầm như kia mà đang trên là na từ đọt sài đường nắng ấy đang cái xuồng thò mà ca cái áo bướm ót áo đường bọc prai vậy nên lơ cô cái bạc lát hỏi chuyện tập đòi thôi vậy to tập ca đường ra đường thông đông mà tao mặt mày loạn mưa máu nó to tập ca đường ra đường vừa bọc nè sọc nó oh, sạch ở khâu xử lý hỏi nữa vì sọt xăm hỏi nữa lôi cạ bài ca trên bị cạ bao nó bị trơn hỏi vì chạy nia si hỏi bạn chập đầm xà rơi khơi thành chẳng ta cả cha môi thiên vật thi nó còn chẳng lại vì muốn bao nó bao rót là chăn nằm tra nơi vọt nào muốn ót miên là na thợ ấy tôi thằng vì ót miên bọc bòn chạy tông ấy lượn năng lệnh lưỡi chẳng này rap tại vì thà việc lên sơ miền nhẹ châu từ đâu phải đối thà bao ban chia ra nói từ xa rồi hai lần có hàng ấy thôi tàn chân nhau tàn chắc mau tàn đai tàn đai đai nhau một đường pole để sát một cô đôi mình đánh hai đường pole để sát mà như đường pole để sát thì cho cầm đồ pin nhôm và thân là xạ sụi một số thì sát nó cứ mình đây tham bách cứ chỉ sạt môi đài cứ chia chấm phục sạt mà bập hết đài miền chất từ lông từ liề miền chất đẹp bóng thông trong chuối kề hai bầm bênh được ba đầm bay đọp đầm bay ban được hiệp chỉ bia đầm bay ban được hiệp chỉ bia hai sầm đài nó thông tê sanh áp vô sạt nó gọi là phô đi sạt phô đi sạt nó cứ chỉ sạt đài bầm bênh ba đầm bay đọp đầm bay phô thị cứ sạt phải nhốt tự nhiên sạt phải nhốt tự nhiên gọi là phô thị bộ cô lại chưa phô đi sát nó bị miên chẳng mềm chỉ mà nô chỉ tê và đai anh chẳng mềm khả nạn đai khôn hoàn toàn ăn trả đắng nữa bấm pin được tiền bấm pin được sao bấm pin anh chẳng về nhà đai đo prom hỏi pin lên hỏi có bàn được phép gì phổ phổ nó đau sầm đai thọ bình dương kỳ tần hỏi lại khả nạn đai phô đi sát tặng ngon nó nhung vì miên bay á bay vì miên bay lập đập lại khả nạn đai phô đi sát nhung chạm sang kẹt mới ba phô đi sát na chạp đàm pra rụp thamay thamau bấm bệnh ba rầm mây thamay thamau cứ thamay thamau để dạp bê bà mán để dạp bê bà mán chia bấm bơ là song khay mà hà cặp mỗi song khay xe lịch mối đã lịch xôn mà rồi xài sập tử bấm bơ là song khay phán đầy bấm bệnh ba rầm mây tăng đó ô chùm nôn phản năng nẹ nó mặt đai bên trên vị cha prap kê thế nhu mặt đai bên trên vị cha prap kê thế trăm ta cất nóng chất trăm ta cất nóng chất hao thua hình chóng ở bờ bờ là song khai bạt thở hơi. À lời dương mơ phô đi sát là lời mà đang chơi bấm pin sấy. Này phô đi sát nó phô đi sát tập kê tập ai bậc ca tam bị trụ phong ai phong. Đấy mình trâu để nhiều mày. Bờ phô đi sát á cứ bậc cô đây bấm pin ba là mày đập nằm bay ban được phiền gì phải trong chuối kê nó còn được cất nông chất. Mình hiền tập nà nà thế trong dây thà vì ọt kêu kha nông ca tập kê thế lẹ lẹ. Mình đây tập nà nà thế. Ô bấm pin là song khai. Này phải đầy đọc về ban cục bằng phần là song khai hay nó hiện bình chênh vị trà bạp kê chạp đàm tăng bị phê nông máu nữa thoải tiền đợi cái đời nó ạch lịch lưu bị bật nạc là tại một đại bạp kê ta không chỉ phô đi sát đây mà đại bạp kê xa nâng không chỉ phô đi sát không bật nạ chỉ phê đà bạp kê dọn biến đi mà đại miên bị nâng tí còn là lịch lưu vị trà khá xong đây khá nâng bình chạp bạp kê ở cái đăng bàn bên là đầy thoải tiền đôi bộ phốt về sẵn đo chứ
การเอาจีบเวสันดอยังไปได้ทวายเตียนหาหนุ่มโกมันเลอได้ครูนไอ้กระทานได้เปรียมไอ้ยืนทวายดมไรเตอร์นี่ไอ้นั่งยืนแหลบบองเตอร์นี่ไอ้เนี่ยยืนเหมือนได้จ้องบานกับน้าเต้แบบได้ที่ยืนเหมือนจ้องบานไอ้เต้เหมือนจะกัดดอกโดยที่ยืนจ้องแต่บานเพียบจะเปรียแต่แบบยังไงสับประโยชน์แต่ยืนคือจะตีสลายบอยยืนแต่ปนน้องยืนจ้องบานอ่ะนุ่มชันเตะบอยยืนคือดำใบอ่ะนุ่มดำใบอ่ะนุ่มคือดำใบตราดังนั่งเอาโยมาไปโยลเกดำใบอ่ะนุ่มไอ้เลยลือวิจาร์ไรเนี่ยนุ่มแต่มันเชิญดองเต้แต่ตัวมันพอดมันดังท่าจีประมาณภายในได้บานโพลปีหนึ่งบ่องไอ้จำนายยืนโพลิสัตโปร่งเปลี่ยนเอเนโกโพลิสัตอโนโกโพลิสัตคลาเตอร์ปปนังสัญญาโพลิสัตได้ปปนปีปปนใบปราบเกโพลิสัตไอ้ที่โพลิสัตไอ้ที่โพลิสัตจองไอ้เกอจ้าน้องจัดจองไอ้เกตาสาวน้องเวียนเบนจิเล็กขนาดไอ้โพลิสัตบ่มเป็นบารมีบานกรุบผมเปิดละซองใครให้กดมันได้บัญชีวิจาปราบเกได้รู้เลือกปีนองเมาส์กันนะเลือกปีนองเมาส์อาจมีเล็กวิจารปรับเกย์คลาดได้เล็กลือวิจารติดตัวยัยปรับเกย์แต่เหมือนเป็นจิกาเกย์ปรับเกย์ยังเต้นเน่เน่เน่เน่หมดสับอันอันนี้คือโพลิสัตได้ดิออกยัยยังไงประอองตรำไตเหมือนเลือกเตี้ยนนะมาไปจัดบอกลวนต้องดาวจองบานสับปัญญาตันเย็นต้องไปได้ไฟเตี้ยนให้กดเล็กลือปีนองยัยดึงหาดูเจียยังยัยหาดูโอโอยังนะเหมือนเลือกปีนองหาตาเหมือนเลือกวิจารถ่ายเยอะตรากาแต่เพียบจิตเปรี้ยยังมันจองบ้านไอ้ทีให้เพียบจะไปแล้ววิมันวัฒนาค่ะชันเตะชันเตะวิมันจิตตัวตอนฮาดิยกในปราชญาได้บ้านปิกาตระดังหมกประโยชน์สัตว์ตะพนังเตะเราไปย้อนจับไปเป็นน้องไอ้เลยลือวิจารคลาดได้มาประเภทเตี้ยคือบรรทมปีเป็นบารมียังกรุบผมบ้วนอ่ะซองไข่แผ่นใดเตี้ยบ้านกรุบผมปวนอสังคายแผ่นใดเตยปปุตอองนามวยเชียกอโดยปปุตอองเยอะนั่งเจ็ดมวยกาจีสมเอเทียนั่งเตยปปุตผันเดียมตีปังกอบองบานปราบทานเนี่ยนั่งเตยบานตราดังไอของเปโตเตยบัวอสังคายมือแซนแผ่นใดเตียนจับตังไปเป็นนุกไอเลยเลือดวิจาปราบเกฆลาได้ตอนใต้บ่อยเยอะมือตีโปดิสัตอะไรอยู่โดยไอจำเล็กลือกิสลิซอกิสลิอัตมาบานมือรุบบอกกิสลิซอกิ่งคุยกิมันดังเจสัยเมียนโลกเมียนไอนาเนอร์ปองนาบิกรอมอัดเมียนยังเต้อัดเตอร์ที่เมียนใหญ่ตาจ่าจ่าไอ้เมย์ยังคุยนาวิธีกรรมบอกกิเนื้อเลือดเตียงทมอเมียนดูจิใบใส่พงไอพงใจมองเงิดเชิงเลยเบาเกนุเบา